Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sipebegesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas 1 Korinti 11 ayat 23 seh 32. Kuogeken katana bagenda. Sabap i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu e, e me, maka i bas bernina Tuhan Yesus idudurken, ibuatna roti. Janah kenca ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikna roti e, jenari nina, "Enda me kulangku si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca ngudung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Calung enda me iketen padan si mbaru si isahken alu darehku. Tep-tep kam minem tare calung e, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Tep-tep kam man roti e dingen minem tare calung e, alu bage iberitakenndu kematen Tuhan seh ngayak Ia reh mulihken. E maka kalak si man roti Tuhan ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Sabap kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan i je, ia jine maba ukumen man bana asum ia man ras minem e. Erkiteken si e me maka nterem kalak si kote dingen sakit i tengah-tengahndu, janah la sitik si enggo mate. Adi siadili man banta, maka la kita iukum bagi si e. Tapi adi iukum Tuhan kita bagi si e, tujunna e me gelah ola kita pagi iukum radu ras doni enda. Dage, o senina-seninangku, adi pulung kam erban lakon persadan si badia, sitimanlah kam. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, enda i bas minggu enda ibereken temana lakon persadan si badia. Enda kuakap gelah lebih erpengangka kita kerna lakon persadan si badia enda bage me ia. Sebabna enda salah sada sakramen si iteki kita labo enda, kai gelarna ya, desken, bukan hanya pengajaran, tapi ini memang hal-hal si sakramentum atau sakral si sungguh memiliki makna yang luar biasa bage. Sakramen ia dua adi bas kita, sada lakon peridin, sada lakon persadan si badia. Jadi enda arah teks enda, sura-sura Paulus mereken pengertin, pemaknan kerna lakon persadan si badia. Adina siperdiateken pengajaren Paulus, tulisenna man Korintus khusus teks enda, enda dekam lit, adi aku secara pribadi dat aku telu pengajaren. Si pemena, kai kin hakikat lakon persadan si badia e bage? Kai hakikat ningen e, kai pemaknanna atau kai pengertinna, ya, masuklah semua di dalamnya, apa itu, begitulah ya. Adi siperdiateken, nina Paulus bas ayat 23, ajaren e langsung i bas Jesus nari. Berarti dia tidak pengajaran yang diajarkan oleh gua aturan gereja, bage lang. Ntah aturan-aturan Jahudi nai, bage. La bage. Dia langsung keluar dari mulut Yesus. Jadi pengajaren e nina Paulus langsung dari Yesus. bukan dari muridnya atau dari orang-orang percaya yang lainnya. Bas babah Yesus nari rehna LPS enda. Janah ia ngatakenca, lang ise ka akapndu pang ngatakenca ka pengajaren kerna si enda. Umpamana nina, "Roti e me kulangku," nina. "Anggur e me darehku," nina. Mana berani kita sebagai manusia mengatakan roti itu adalah badan? Jangai kita pang adi la Tuhan Yesus jine ngatakenca. E maka enda langsung ia ngatakenca. Artina, roti si pan kita e, e me kula Kristus. Anggur si idem kita i bas LPS e, e me dareh Kristus. Janah nina, ikatakenna, dareh e me meterai. Meterai itu tanda, tanda bahwa akan ibenaken, isahken padan si mbaru. Meterai guna padan si mbaru. Jadi, dareh Yesus e, si inem kita e, termeterai, berarti sekaligus memeteraikan kita menjadi milik Tuhan. Bagem kira-kira. Janah adi katakenna jenda, maknana ketika kita itu makan roti, kita makan daging Yesus. Kita minum anggur, kita minum darah Yesus. Ngingetken bahwa Yesus enggo mate man gunanta, guna nebusi dosanta. Itu yang pertama. Itu maknana dikataken jenda. Gelah tupung si pan e, si inget, Dia sudah berkorban untuk kita. Kula ras darehna iberekenna man banta jadi tebusen. Jadi kenapa itu diulang-ulang? Kenapa diulang-ulang? Karena dia adalah, kai gelarna, bentuk pengajaren si ibereken Yesus guna ngingetken kai si enggo ilakokenna i kayu persilang. Maka diulangi terus supaya tidak hanya untuk kita yang memakan ras nginem, tapi mengingatkan kita untuk menjadi saksi. Orang lain pun menyaksikan kita adalah saksi kematen. Walaupun labo siidah alu matanta jine, tapi dengan kita makan dan kita minum, kita sudah yakin bahwa Yesus benar-benar mati untuk kita. Maka LPS e labo simbol. LPS e labo pengajaren ya biasa-biasa. LPS itu adalah tindakan rohani yang kudus, yang nyata. La cerita, la fiktif, karangan, tradisi gereja, bukan, bukan. Lakon persadan si badia itu adalah tindakan rohani yang dilakukan Yesus untuk menyelamatkan, dan kita lakukan itu mengingatkan. Jadi peringet-ingeten man bandu, lakukenlah bage guna jadi peringet-ingeten man bandu. Jadi selalu kita ingat bahwa Yesus sudah mati untuk menebusi dosa kita. Ena. Jadi dia berbentuk pengajaren. Pengajaren yang dilakukan. Maka perban enda sakral, labo permainan atau cerita fiktif dongeng atau tradisi, maka nina, ipersingeti Paulus. Adi lit apai kam reh alu cara la patut, adi bahasa Indonesia sembrono, mekarus, Apai kam reh alu mekarus? Minem kam dareh Tuhan, man kam man daging Tuhan, badan Tuhan. Ersalah kam nandangi badan ras dareh Tuhan. Iukum kam," nina. Cara la patut. Jadi sesuka hati bagela. Ai pe kena ukum nina. Jadi persinget kerna perbahanen, kerna LPS enda. Jadi labo banci sembarangen aturna. Maban gundari sibuk kal nge enda. Lang adina kuinget denga nai sanga aku remaja lah ya. Lit nge ban persikapen pe LPS enda. Ban persikapen i gereja. Sebab labo banci main-main. Masa kita orang, Yesus enggo ipakuken kayu persilang mate, terus kita main-mainkan darahnya itu? Maka salah kam man badan Tuhan nina e. Salah. Enda persinget kang man banta serayan pe. Ulalah kita sembarangen kal memberikan statement tentang anggur si sisa, roti si sisa. Atau ya sembarangen kita ngelakoken perbahanen sesuatu. Kiakap kami cara la patut itu kena ukum kita. Atau la nandai badan Tuhan. Ertina la ia meteh. La tehna kai kin pe LPS e bage. Ai salah bage nina. La sieteh si pan, ajaren kai si dat ras ajaren kai si kataken. Adina la kita sikap ngelakoken LPS. Kan itu pengajaren kita sama anak-anak kita. Pengajaren kai si iban kita e? Maka salah kita. Apai ka enggo si inem dareh Yesus, si pan daging Yesus? Enca labo lit sieteh kai pe, sungkun kalak pe lo sieteh. Apa yang mau kita lakukan? Apa yang mau kita ajarkan? Maka nina, uji banalah sekalak-sekalak lebe nina. Introspeksi dulu diri. Aku tahu nggak apa yang kulakukan ini? Aku tahu nggak apa makna yang kumakan dan yang kuminum ini? Paham nggak aku? Ada nggak pertobatanku? Mengerti nggak aku? Cocok nggak? Introspeksi diri dulu. Sebab kai? LPS enda labo tindakan kosong dia. Labo tanpa makna. Dia sakral. Namanya sakral. Maka ise si bage, mis kataken ndai teruh, kam kena ukum. Sakit, lemah, bahkan ada kematian. Karena ini sakral. Tidak boleh sembarangan kalau mengikuti LPS ini. Tapi memang kataken ndai, walau pe kam iukum, iukum ipersingeti, gelah kam bisa menyempurnakan hidupndu, gelah pagi la kam seri ras doni enda tupung ukumen si tuhu-tuhu reh. Jadi, kita tidak mendapatkan hukuman kekal bage, tapi kita didisiplinkan. Masa tentang keselamatan orang Kristen tidak paham? Masa orang Kristen mempermainkan darah dan daging Yesus? Ah, nggak boleh. La banci. Sebab enda pengorbanen Tuhanta Yesus Kristus man banta. Bage me e makana si perdiateken ka diskusi. Turikenlah kai pengertin roti ras anggur i bas kita ngelakoken lakon persadan si badia. Enggo jelaskan. Roti itu badan Tuhan, daging kula Tuhan. Anggur itu darah Kristus. Itu kita makan untuk mengingatkan kita tentang kasih yang begitu besar yang sudah diberikan Tuhan kita man banta guna nelamatken kita. Lalap si ulih-ulihi. Peringet-ingeten. Adi kita GBKP empat kali sada tahun. Pekan keluarga, pekan penatalayanen lebe, pekan doa, pekan keluarga. E maka Jumat Agung. Aminna gia si la lit pendetana mungkin, ya lah kabo empat. Tapi normalna memang empat bage. Lalap ingetken, lalap ingetken, gelah ola lupa. Nina si peduaken, turikenlah kai si arus ilakoken kalak Kristen i bas ia nguji bana, gelah atan bengket i bas lakon persadan si badia. Uji banta, kupahami enggak yang kulakukan ini? Apa tekadku? Siapa saya? Kinitunggungenku lebe-lebe Dibata. Sipahami, mengerti kita, ada pertobatan. Adi sempurna labo mungkin. Tapi ada niat untuk bertobat atau ada tekad untuk bertobat. Nguji bana lebe. Jadi kalau diuji, dah kam bas liturgita, aloilah penungkunen si isehken kami, si pemena nina. Dah kam, pengujian-pengujian. Ya, bagenda-bagenda kam, nina, bagenda-bagenda kam. Ada pengujian. Kata-kata yang, ya, mungkin tidak sempurna, tapi cukup untuk menyentuh kita, berefleksi. Jadi ada dulu itu, kai gelarna, ada dulu jawaban dari kita. Maka sialoken roti enda. Itulah introspeksi. Jadi sope pe masuk ku je, ya selalunya kita butuh introspeksi ini, ya lagi ya LPS. Perlu nge kita introspeksi. Tapi khusus untuk menyambut daging dan darah Kristus itu, ya sebaiknya memang kita ada pertobatan, ada pembaharuan hidup bage. Bage ia kekelengen Tuhan, maka ia, apai kita si enggo ngawan terus ku orang tua, ngikuti LPS, pahamlah kita, belajarlah kita tentang lakon persadan si badia. Lakon enda lakon i bas Dibata nari, persadan e ersada kerina, kalak si tek, si badia e em sikerajangen Tuhan. Jadi lakon e pesta-pesta si ban Dibata man banta. Mere kita nakan, mere kita minem. Tapi si berekenna e me dareh ras daging anakna si tonggal. Luar biasa sakralnya, jangan dipermainkan. Tuhan sakit hati. E maka, tek kita kenca si pelajari enda, semakin, ya, semakin si ayaki kinitunggungan nggeluh selaku kalak Kristen. Tuhan si masu-masu kita. Bujur melala.